Sasudah kasulitan ado kamudahan. Kasulitan se awak alun lalui lai, Pak. Kasulitan se awak alun lalui lai. Lah nan ka mudah sakali, kancang keperek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geser se ka muko saketek, Bu. Rami-rami bana, Pak. Geser muko. Di muko masih lapang, Bu. Saketek balakang, jamaah-jamaah Yasinan awak alun tibo lah. Di dalam bayangan, ya. Geser saketek. Apak, geser ka ateh. Ka ateh dindiang. Lah, apak. Nah, ka laman awak tu. Ya, basilingkik duduak, alo bantuak. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Datuak Gadiang, nan samo-samo kito hormati, Ketua Yasinan Provinsi Sumatera Barat, kemudian seluruh Syekh Mursyid Tarekat Naqsabandiyah, Al-Qadariyah, Syatariyah, nan samo-samo kito muliakan. Kemudian seluruh pimpinan pondok pesantren nan ado di Sumatera Barat, tamasuak Pondok Pesantren Al-Makmur Situjuah Tungka, nan di Koto Panjang, Tawalib di Pasie, Pak, nan di Jaho, Jamil Jambek Jaho, nan di Canduang, seluruh pimpinan para ulama dan mursyid kito, kemudian pimpinan Muhammadiyah Sumatera Barat, pimpinan Tarbiyah Islamiyah Sumatera Barat, kemudian Ketua Perantau Minang nan ado di Sulawesi, Kalimantan, Batam, Papua, Jawa, NTT, jo Sumatera. Nah, tamasuak perantau Minang nan ado di Eropa, Australia, Afrika, maupun nan barado di Inggris. Nah, seluruhnyo kito salami di studio pada malam kini ko. Mudah-mudahan lai siek-siek sajo janak cucu, 800 juta keturunan seluruhnyo. Nan samo-samo kito muliakan seluruh komentator-komentator kaki kanan. Ado Aris Padi, ya, nan gilo nanam padi je karajo tiok ari. Namo Aris, tapi karajo mananam padi. Jadi Aris Padi. Kemudian, ado pulo Rego Wahyudi, samo-samo kito muliakan, komentator channel YouTube, ya, di kaki kanan. Kemudian Fernando Rahmat Jonas, basarato jo Rina Kusuma, Minang Project, basarato jo Khairun Nas Fitrah. Nah, Khairun Nas Fitrah. Lah dari dulu kalau mambacoan sado ko abih lagi dek mambacoan namo urang. Nah, kito bersyukur kepada Allah sampai kini ko lai masih iduik yo baru, ya nak. Lai masih menikmati apa yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala ka kito. Salah satunya adalah mato. Itulah mato kito lai bisa untuk mancaliak channel ko, untuk, nah, menonton sebuah ceramah dari Mak Ipin. Kan untuk itu dibuat, dari Mak Ipin, sungguh pun ceramah ko untuk diri ambo sendiri. Nah, tapi kalau pingin nak menonton, pingin nak mancaliak YouTube, pingin nak mancaliak ceramah, buliah. Tapi yang terpenting kaji atau ceramah ko, apak-apak ibu nan ambo hormati, nomor satunya adalah untuk diri ambo sendiri. Ibu bapak nan ambo hormati di ma sajo barado pado malam kini ko, baiak nan sadang tagak maupun nan sadang duduak. Kaji kito pado kesempatan kini, itu adalah masalah setiap kesulitan ado kemudahan. Apa kaji kito, Pak? Setiap kesulitan ado kemudahan. Ini kalau ndak ado lo kesulitan, ndak ado lo kemudahan, ndak lo namo doh. Lah. Nah, minum koa lah, Pak. Ini kalau awak mangaji ko ndak ado minum koa, samo jo karupuak masiak dalam tanah, Pak. Nah, muncuang kalau buya dek mangecek, nah. Cuma minum koa tak ado. Nah, lo lah bantuak ah, ndak? Kebetulan ambo lai ambo minum koas ketek, ado goreng joyang cako, Pak. Tolong dibagi, Bu, ya. Ado goreng joyang 14 kotak. Ah, itu kerupuk baguak, tak boleh bagi, Pak. Ah, dibagi se langsung, Pak. Ya. Ambo di ma mangaji, Pak, selalu mambawa kerupuk baguak. Nah, kemudian sayua lalidi, itu selalu ambo bawa. Kalau jemaah awak ko kadang-kadang nyo ado nan suko sayua lalidi. Kemudian, kan 14 kotak sado tu. Ah, di situ cukuik ado randang. Ah, randang matah, Pak, ya. Nah, kemudian ado kaki jawi, kok ado nan ka mambuek samalado tulang mani mah. Nah, tu ado cukuik dalam kotak di situ, Pak. Beko silakan dibagi. Jan kini, Pak. Beko bacokak. Nah, beko langsung bagi. Bagi sajolah beko. Tapi ceramah jan tagaduah, Pak, ya. Ibu bapak nan ambo hormati di ma sajo barado pado malam kini ko, baiak nan sadang tagak maupun nan sadang duduak, manggaleh bawang putiah basarato jo bawang merah, nan lah tibo pado malam kini ko. Tamasuak Autisme Idol, Rosa Tanjuang, basarato jo PS. Ami ndak ka lupo pulo jo Hari Selasa, basarato jo Panjul Uye. Nan samo-samo kito muliakan. Kemudian Cesi, nah, seluruh nan di grup Ricardo, termasuk Santano Art Pro, nan samo-samo kito muliakan, di ma sajo barado pado malam kini ko, baiak nan sadang tagak maupun nan sadang duduak. Al-Quran manyatakan di dalam surah Al-Insyirah, Bismillahirrahmanirrahim. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Jadi ayat terakhirnya, Pak, "Wa ila rabbika farghab." Sadaqallahul azim. Alam nashrah. Apo artinyo alam nashrah ko, ibu bapak nan ambo hormati? Bukankah Kami telah melapangkan? Alam nashrah. Nah, jadi Allah lah melapangkan, ka sia Allah melapangkan itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, ko ado telepon jamaah, ha, kan angkek, Pak, ya. Ha, itu dari Wak Tinon Nurilam, Pak. Alam nashrah. Bukankah Kami telah melapangkan, wa wada'na anka wizrak, dan Kami telah menghilangkan daripadamu bebanmu. Allazi anqadha zahrak, yang memberatkan pungguang kamu. Nah, zahrak tu pungguang. Ha, jadi Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berjuang, ibu bapak nan ambo hormati, barek perjuangan beliau. Tetapi Allah pun melapangkan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka zikrak, dan mangkek Kami, nah, akan namo kamu, wahai Muhammad. Nah, Kami angkek bagimu sebutan namo-namo kamu. Di ma namo Allah, di situ ado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma'al usri yusra, satiok sasudah kesulitan akan ado kemudahan. Nah, itu dalam surah Al-Insyirah. Ibu bapak nan ambo hormati, kita caliak baa perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dilapangkan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bantuak itu bareknyo perjuangan Rasulullah, nan diimpok jo kotoran unto, nan diludahi, ado upayo pambunuhan, ado upayo ka diniayo, sagalo macam, Bapak nan ambo hormati. Pokoknyo, berkembangnyo Islam ko tu dihalang-halangi oleh musuh Allah yang dimotori oleh setan laknatullah alaihi, Bapak. Tapi, bah, sia yang menolong, sia yang membantu, Ibu Bapak nan ambo hormati, di dalam penegakan Islam? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi Muhammad adalah manusia pilihan yang diberi mukjizat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi bukan artinya ndak diagiah cobaan, bukan ndak diagiah ujian, bukan ndak diagiah beban dan lain sebagainya di dalam memperjuangkan agama Allah. Nabi pernah ado upayo ka dibunuah. Nabi pernah ado upayo ka diracun. Nabi pernah ado upayo akan diasingkan. Macam-macam yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Allah membantu dan menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap kesulitan ada kemudahan. Ibu bapak nan ambo hormati, dari terjemahan surah Al-Insyirah tadi dapek kito ambiak pelajaran dan hikmah. Nah, apo kato ayat 1, "Alam nasyrah, bukankah Kami telah melapangkan, wa wada'na anka wizrak, dan Kami telah menghilangkan daripada kamu bebanmu. Nah, allazi anqadha zahrak, yang memberatkan punggungmu, wa rafa'na laka zikrak, dan Kami tinggikan bagimu sebutanmu. Fa inna ma'al usri yusra, sesungguhnya setiap kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Fa iza faraghta fansab, maka apabila kamu selesai dari suatu urusan, maka kerjakanlah sungguh-sungguh urusan yang lain. Nah, wa ila rabbika farghab, dan hanya kepada Tuhanmu hendaklah kamu berharap. Nah, itu nan kito baco di dalam surah Al-Insyirah, Bapak nan ambo hormati. Ternyato setelah perjuangan ado kemudahan. Awak se bajuang tak namuah. Nah, awak se parang tak namuah, alun parang awak lah kalah. Urang ka pai awak lah baliak. Urang lah tempik di ati awak lah mati. Urang lah sudah micun awak. Rakatah. Kan lain jadi, Bapak nan ambo hormati. Yang inti di siko, Nabi Muhammad marasokan baa padiahnyo parjuangan ni, Bapak nan ambo hormati. Nah, kalau ndak kan mudah sajo dimanangkan sajo Nabi Muhammad dalam setiap perperangan, ndak ado luko samacam, kan bisa sajo. Nabi pernah luko dalam perang, Bapak nan ambo hormati. Salah satunya adalah dalam perang Uhud. Sampai patah geraham Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nabi marasokan baa padiahnyo berjuang. Tu nan inti kaji, Pak. Ado nan koa tadi, Bu? Abek kuasa. Nah. Iko awak berjuang jo alun lai. Berjuangan supayo tatap sajo awak salat limo kali sahari samalam, Pak, Pak, Ibu, antahlah, antah alun awak. Tu perjuangan, Pak. Nabi Muhammad berteteskan darah, nyawanya pertaruhkan untuk mengembangkan al-Islam. Awak lah manarimo nan ado kini ko, Pak, Pak, Ibu nan ambo hormati. Alah berjuangan awak baa supayo awak rajin beribadah. Alah berjuangan awak baa awak cinta Allah. Alah berjuang awak baa awak cinta Rasul. Alah berjuang awak baa supayo nanti awak dimasukkan ke dalam surga Allah. Alah berjuang awak baa supayo tindak tanduk awak tu dalam keridaan Allah. Sehari-hari alah berjuang, Pak. Setiap sesudah kesulitan ado kemudahan. Kesulitan se awak alun lalui lai, Pak. Kesulitan se awak alun lalui lai. Lah nan ka mudah sakali, kancang keperei. Di ma lo kayie betul itu tu. Lah, Pak? Jadi Nabi sajo berjuang, apo lai awak, Ibu Bapak nan ambo hormati. Sedangkan Nabi sudah menjadi manusia pilihan khatamul anbiya yang dikasih mukjizat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sementara awak, Pak, awak sendiri yang berjuang, Pak. Dunia ko pilihan. Ka nan buruak, ka nan elok. Awak sendiri yang menentukan. Nabi Muhammad lah berjuang, ko Islam tu kalian ah. Ternyata awak ndak maambiak itu, mako sansaro lah. Kalau lai awak ambiak, insya Allah, insya Allah bisa jadi keselamatan awak. So, tiangnyo baliak ka awak, Pak. Ko Islam ah, awak ndak solat, awak ndak puaso, awak ndak zakat, ditolak itu, awak bakawan jo setan. Nek tadi bikistain hepulu tadi kisah. Tu hentai bu tu dikisai dikisai. Nah, ndak sulik, Pak. Nah, butuh perjuangan. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala memudahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah perjuangan yang begitu panjang dari kafir Quraisy, ya, dari orang-orang yang menghalangi Islam itu berkembang, dimudahkan dengan kemenangan-kemenangan yang terjadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang itu. Sehingga Islam berkembang, Islam jaya. Ya. Tapi ndak saketek manusia nan mati, Pak, pada waktu itu. Nah. Dan ketiko Islam dijawek dek diri awak, Bapak nan hormati, hari kini ko, butuh awak barjuang dulu. Nan ka masuak sajo Islam ka dalam diri awak tu, Allahu alam, Bapak Ibu nan hormati. Barjuang awak dulu, barjuang. Baraja awak dulu, tu perjuangan. Nah, dipahami Islam itu, tu perjuangan. Alun labiah kurang nan maambek-ambek, jan ka masajik lo lai. Jan danga wirik pulo lai. Alah tu, kampungan ketinggalan zaman, itu perjuangan. Setiap kesulitan ada kemudahan. Asa tanamkan niat dalam hati, Bapak nan hormati. Duduakkan Islam di dalam diri kito, Bapak nan hormati. Berarti kitolah membantu menyelamatkan diri kita. Setiap ada kesulitan, ada kemudahan. Allah yang akan memudahkan memasukkan Islam ke dalam diri kita tu, Bapak nan hormati. Nabi Muhammad sallallahu sajo dimudahkan oleh Allah. Awak tentulah maikua-ikua pulo ka situ, Pak. Nah. Awak tentulah dalam itu pulo. Nabi Muhammad berjuang, awak berjuang. Nabi Muhammad dikasih kemenangan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allahu alam, awak tentu ndak mustahil pulo dibantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi awak pai parang sajo ndak namuah, berjuang sajo awak ndak namuah, di ma lah kemudahan ka dapek. Pai mangaji sajo tak namuah, pai wirik sajo maleh. Nah, lah, Pak, Ibu nan hormati, beko wangi urang kamu lah. Ha, semakin banyak ambo ngecek, semakin jajok urang caliak ambo. Jadi, perjuangkanlah Islam ka dalam diri kita. Fa inna ma'al usri yusran, sesungguhnya setiap ada kesulitan itu ada kemudahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.